السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ الأعزاء، نتمنى أنكم تكونوا بخير وعلى خير. Aujourd'hui, nous allons voir la correction électricité, examen national, session juin 2017, physique, deuxième bac, option physique, BIOF. Voilà l'énoncé de l'exercice numéro 3, c'est noté sur 5 points. Nous utilisons quotidiennement des appareils électriques et électroniques qui contiennent des circuits comprenant des conducteurs ohmiques, des bobines, des condensateurs et des circuits intégrés, réalisant des opérations mathématiques ou logiques. L'objectif de cet exercice est d'étudier dans sa première partie l'établissement et la rupture du courant dans un dipôle RL, et dans sa deuxième partie, l'étude de la modulation d'amplitude. Les deux parties sont indépendantes. Voilà la partie 1. Réponse d'un dipôle RL à un échelon de tension. Pour étudier la réponse d'un dipôle RL à un échelon de tension, le professeur de physique a réalisé avec ses élèves le montage électrique schématisé sur la figure 1 qui comporte un générateur idéal de tension de force électromotrice U ou bien E est égal à 6,5 volts. إذن شنو هو générateur idéal, c'est-à-dire UPN est égal à E, c'est-à-dire sa résistance interne égale 0. Une bobine d'inductance L et de résistance R, voilà le symbole de la bobine, et sa résistance interne R, et un conducteur ohmique de résistance R égale 60 ohms. Voilà le symbole du conducteur ohmique. Un interrupteur K à double position. Voilà l'interrupteur K qui va se déplacer entre la position 1 et la position 2. Dans la position 1, c'est l'établissement de courant, et dans la position 2, c'est la rupture de courant. Dans une première étape, le professeur étudie l'établissement du courant dans une bobine en mettant l'interrupteur K sur la position 1. 1. Recopier le schéma de la figure 1 et représenter en convention récepteur la tension UR aux bornes du conducteur ohmique. 1.2. Trouver en fonction du paramètre du circuit l'expression de l'intensité du courant IP en régime permanent. 2. Dans une deuxième étape, le professeur étudiait la rupture du courant dans la bobine. Lorsque le régime permanent est atteint, il bascule à un instant t égale à 0 l'interrupteur K sur la position 2 en prenant les précautions nécessaires. Avec un système informatisé d'acquisition, il obtient la courbe de la figure 2, représentant les variations de la tension UR de T aux bornes du conducteur ohmique. La droite T représente la tangente à la courbe à l'origine des temps. إذن la courbe trouvée sur la figure 2, ou bien dans le cas de la rupture de courant. 2.1. Établir l'équation différentielle vérifiée par la tension UR de T. إذن بالنسبة les élèves خاصهم يكونوا تيعرفوا l'exploitation ديال هاد la courbe بين هاد le graphe هذا. Deuxième de 2, la solution de cette équation différentielle est de la forme UR de T est égal à RIP, c'est-à-dire l'intensité de pouillée dans le circuit, et RIP l'exponentielle moins T sur tau, trouver l'expression de tau. إذن tau راه كتعرفوها déjà، خاصك تعرف هاد l'expression اللي غتوصل ليها، خاصك تكون عارفها اللي هي. Tau égale L sur R total, c'est-à-dire R plus petit r. اذا هادشي خاص تكون فاهم des questions كيكونوا هنا يعني cadeau. En exploitant la courbe de la figure 2, يعني voilà la courbe, montrer que la résistance interne R de la bobine I R est égale à 5 ohms. Vérifiez que la valeur de l'inductance de la bobine IL égale 182 millihenry. De 4, trouver la valeur de l'énergie magnétique emmagasinée par la bobine à l'instant T1 égale à tau. إذا l'expression حتى خص تكون عارف هاد l'expression هادي الصيغة ديالها تكون حافظها. La partie 2, modulation d'amplitude. Pour étudier la modulation d'amplitude et vérifier la qualité de la modulation, au cours d'une séance de TP, le professeur a utilisé avec ses élèves un circuit intégré multiplieur, par exemple un circuit AD633, le cours X, en appliquant une tension sinusoïdale U1 de T est égal PM cosinus de P FP fois T, يعني la porteuse à son entrée E1 et une tension U2 de T est égale I0 plus S de T à son entrée E2. Avec I0, la composante continue de la tension, c'est-à-dire la tension de décalage du signal modulant. I S de T est égal SM cosinus de P F S T, la tension modulante, figure 3. Alors voilà E1, l'entrée de la porteuse, et l'entrée E2, on applique le signal modulant avec la composante U0, et voilà le symbole du multiplieur, par exemple AD633 qui caractérise avec la constante K, et ici la sortie US de T, c'est le signal modulé. Alors, la courbe de la figure 4 représente la tension de sortie US de T est égale K fois U1 de T fois U2 de T, visualisée par les élèves sur l'écran d'un oscilloscope. K est une constante positive caractérisant le multiplieur X. Voilà, montré en précisant les expressions de A et de M que la tension US de T s'écrit sous la forme US de T est égal à facteur de 1 plus M cosinus de 2PFS fois T fois cosinus de 2PFP fois T. Deuxième question, en exploitant la courbe de la figure 4, voilà la courbe de la figure 4, qui représente la variation de US, c'est-à-dire le signal modulé, avec le temps. Trouver la fréquence FP de la porteuse, IFS de la tension modulante. De 2, déterminer le taux de modulation et en déduire la qualité de modulation. On commence la correction, partie 1, la représentation de la tension UR en convention récepteur. Voilà le sens du courant qui sort de la borne plus du générateur. Et UR, la flèche de la tension représentée dans le sens opposé de I. Alors voilà la représentation de UR et voilà la représentation de la flèche de la tension aux bornes du générateur, dirigée vers le sens ou bien dans le même sens de I. 1, 2, l'expression de l'intensité IP. Dans le régime permanent. En régime permanent, la bobine se comporte comme une résistance interne et d'après la loi de Pouillet, c'est-à-dire dans un circuit en série, l'expression du courant qui circule dans ce circuit égale la force électromotrice moins la force contre-électromotrice divisée par la somme des résistances. Or, on n'a pas dans le circuit un dipôle de force contre-électromotrice, alors IP, ça sera égal E sur R plus petit r. On passe maintenant au régime de rupture de courant, la rupture de courant, établir l'équation différentielle vérifiée par UR. Alors, la loi d'additivité des tensions, selon cette loi, on peut écrire UB plus UR égale 0. La loi d'Ohm en convention récepteur, aux bornes de la résistance, UR égale R fois I, alors I est égal UR sur R, et UB est égal la tension aux bornes de la bobine, égale L d2I sur dt plus RI. Alors, on remplace UB par l'expression de UB. On trouve que L d2I sur dt plus RI plus UR égale 0. On remplace I par UR sur R. Voilà. On trouve l'équation suivante, L sur R, D2UR sur D2T plus R sur grand R plus 1 fois UR. Alors ici on factorise par UR égale 0. Finalement, on trouve l'équation suivante, L sur R plus petit r fois D2UR sur dt plus UR égale 0. Voilà. L'expression de taux. La solution de cette équation est de la forme UR de t égale R fois IP fois l'exponentielle moins t sur taux. Alors on va faire la dérivée de la solution de cette équation et on remplace dans l'équation différentielle. C'est une question de cours. كلكم تتعرفوا ديروا هاد المسألة هادي. L'expression finale اللي خاصكم توصلوا لها راه كتعرفوها هي donc tau كتساوي L sur R plus petit r، تكون حافظة هادي. إذا خاصك تعرف عاوتاني la dérivée ديال fonction exponentielle u de x اللي هي u prime fois l'exponentielle de u de x ou bien u de t. Alors, on remplace la dérivée dans l'équation différentielle et on obtient L sur R plus petit r fois moins 1 sur tau plus 1 exponentielle moins t sur tau. Alors, pour vérifier cette équation, il faut que ce terme, ça sera égal 0. إذا تنلقاو بالتالي كنحلو هاد l'équation هادي égal 0 تلقاو tau égale L sur R plus petit r. Alors, on passe pour calculer la résistance interne de la bobine, petit r. À la rupture du courant, on a UR à t égale 0 est égal R fois IP égale IP, déjà dans l'expression de la E sur R plus petit r. I UR à t égale 0 d'après la courbe, on a à t égale 0 هنايا كنلقاو UR كتساوي 6 فولت. يعني هاد le point هذا c'est à t égale 0، c'est ملي كننتقلو من le régime permanent يعني من l'établissement. Établissement de courant, la rupture de courant. Alors, on tire R d'après les deux équations. On tire que R est égal à R fois E moins UR à t égale 0 sur UR à t égale 0. C'est-à-dire R égale 60 ohms fois 6,5 moins 6 volts divisé par 6 volts. إذن application numérique غتلقاو la même valeur, يعني à démontrer 5 ohms. B, vérifiez que la valeur de l'inductance de la bobine IL égale 182 millihenry. إذن d'après l'expression de trouver ديال tau هذه déjà لقيناها. إذن L كيساوي R fois tau. إذن R plus grand R fois tau. Tau غادي نخرجوها من هذا المنحنى هذا، من هاد la courbe، كيعطينا 2,8 millisecondes. إذن خاصكم تعرفوا l'exploitation ديال هاد la courbe، وبالتالي ف L خاص tau يكون بال milli بال seconde باش نلقاو L بالهنري، ولا نخليو tau بال milliseconde وغادي نلقاو L بال millihenry, c'est la même chose. عاوتاني هاد l'application numérique خاصهم يديلكمش الوقت عاوتاني في le calcul. Alors L égale 2,8, bien sûr خليناها بال milliseconde باش نلقاو L بال milliseconde. Petit r égale 5 plus 60 égale 65 fois 2,8 غادي يعطينا 182 millihenry. Il faut faire attention بالنسبة les unités internationales ou bien les unités de calcul. Alors, de 4, trouver la valeur de l'énergie magnétique emmagasinée par la bobine à l'instant t est égal à tau. هاد l'expression كتكون حافظة، يعني شنو غدير؟ EM est égal 1 demi L I au carré. هاد l'expression كتكون حافظة، انت جايبها معاك من ال cours، وغادي تعوض I غادي نعوضوها في UR sur R، يعني à t égal à tau. ممكن نخرجوها من هنايا، à t égal à tau، غادي نديرو projection زيد هنايا، غادي نلقاو نمشيو حتى لل courbe وغادي تسقط هنا، غتلقى تقريبا UR كيساوي 2,2، ou bien غادي غتمشي la solution de l'équation différentielle اللي هي هادي، وغدير UR à t est égal à tau est égal R fois IP exponentielle moins tau sur tau, c'est-à-dire moins 1. يعني هاد E غتنزل غتولي R IP sur E، E هي 2,7، وغادي تعوض IP، راه عندك l'expression ديالها هي E sur R plus petit r، وغتلقى la même valeur de UR à t est égal à tau. وهنا R راه عندنا l'expression ديالها 60 ohms، وغتلقى l'expression de l'énergie en joule. Bien sûr L خاص يكون بالهنري و UR بال volt و R بال ohm. إذا غادي نلقاو la valeur de l'énergie mécanique emmagasinée dans la bobine égale 1 demi fois 182 10 moins 3، هي حولناها في 2,2 divisé par 60 le tout au carré. EM égale 1,22 10 moins 4 joules. Alors, on passe à la partie 2. Voilà. Montrer en précisant les expressions de A et de M que la tension US de T s'écrit sous la forme US de t est égal à facteur de 1 plus m fois le cosinus de pi fs fois t facteur de cosinus de 2 pi f p fois t. اذا هذه هي l'expression اللي خاصنا نتوصلوا ليها. اذا هذا c'est فيه ال calcul، كلشي عاطينو ليك في التمرين. Alors on a US de t est égal K fois U1 de t fois U2 de t. ديرها، عطاوها ليك حتى هي. اش كدير؟ فقط كتعوض، tu remplaces l'expression de UT1 U2 de t U0 plus S de t. U1 de t راه عندك حتى هي l'expression ديالها، هي l'expression de la porteuse، PM fois cosinus de 2 pi F P T fois U0 plus SM cosinus 2 pi F S fois T. اذا هاد cosinus ديال 2 pi F P كيما عطاو لينا هاد ال produit هذا، غتخرجوا لهنا، غادي نجيبوه لهنايا، وهادي غادي نجيبوها لهاد، يعني غنقلبوا ليهم l'emplacement ديالهم، غادي نلقاو K fois PM. اذا هنا ما درنا والو، غير قلبنا لهم l'ordre ديالهم، غادي جبنا لنا وغادي جبنا لنا. من بعد شنو درنا؟ درنا التعميل ب U zéro، يعني عملنا ب U zéro، غادي يخرج لينا K fois PM في U zéro plus SM على U zéro fois ال cosinus de 2 pi F S fois t. اذا كنضربوها في ال cosinus ديال 2 pi F P fois t. اذا راه c'est très simple هاد la question هادي. وبالتالي هنا غادي on pose هاد le terme هذا كيساوي A، وهاد le terme هذا كيساوي M. هذا هو ال coefficient de modulation، يعني خاص يكون inférieur à 1 pour avoir une bonne modulation. اذا هاد la question غادي راه c'est très simple، راه ماشي compliqué. Deuxièmement, en exploitant la courbe de la figure 4, trouver les fréquences Fp de la porteuse et Fs de la tension modulante. اذا هنا غادي نشوفوا واحد يعني l'explication ديال هاد ال modulation d'amplitude. اذا عندنا le signal modulant هو هذا، l'onde porteuse، وعندنا l'onde porteuse modulée ou bien le signal modulé. اذا كما كتلاحظوا هنايا، بالنسبه لهاد le signal modulé et la porteuse عندهم la même fréquence، ياك؟ Même fréquence، مزيان. هاد le signal هذا يعني تيشكل l'enveloppe ديال le signal modulé، يعني le signal modulant، يعني الاشاره المراد نقلوها هذه كتعطينا l'enveloppe ديال هاد le signal modulé. اذا غير باش تفهموا l'exploitation ديال هاد la courbe هادي، bien هاد le signal modulé اللي حصلنا عليه US en fonction du temps. اذا pour calculer FP كناخدو يعني graphiquement، غادي ناخدو هنايا، ممكن ناخدو هنا من 0 حتى 5. اذا كنحسبو la période، يعني هنا في 5 périodes، هنا واحد la période، ها جوج، ها ثلاثة، ها أربعة، ها خمسة. إذا خمسة des périodes fois خمسة ديال ال millisecondes. إذا هادي راه en millisecondes, voilà. En millisecondes. إذا كنلقاو هنايا في هاد الحالة هادي يعني TP كتساوي 1 milliseconde، يعني 5 ديال ال millisecondes divisé par 5 كيعطينا TP كيساوي 1 milliseconde. إذا كنعرفو حنا FP كتساوي 1 على TP. اذا غادي نحولوها لل seconde، كيعطينا 0,001 seconde، وغادي نلقاو fp كتساوي يعني 1000 hertz ou bien 1 kHz. La fréquence Fs de la tension modulante. La même chose، Fs égale 1 sur Ts. إذا هنا بالنسبة لهاد pour déterminer la période de TS، خصنا نعرفوا la période في هاد le cas هذا، يعني من ال sommet حتى لل sommet. غناخدو من هنا حتى لهنا، يعني غناخدو من هنا حتى لهنا، اولا ناخدو من هنا حتى لهنا. اذا الا خدينا من هنا حتى لهنايا، من هاد ال sommet حتى لهاد ال sommet، هذا هو la période ديال le signal modulant. اذا غادي نلقاو شحال هنا؟ 10 millisecondes. اذا TS كيساوي 10 millisecondes، ها هي TS كتساوي 10 millisecondes. Alors FS كيساوي 1 sur 0.01، نحولوها ل seconde، وغادي نلقاو TS كتساوي 100 هرتز، 100 هرتز، يعني la fréquence de la porteuse est supérieure ou égale 10 fois يعني la fréquence du signal à transmettre. Le taux de modulation، le taux de modulation راه تتكون عارف هاد la formule كذلك، هادي كتجيبها معاك، يعني كتعرف بالنسبة لهاد l'amplitude كيتغير selon ou bien en fonction du temps. اذا la valeur maximale اللي توصل لها l'amplitude هذه هي U max، و la valeur اللي يعني اخر قيمه توصل لها l'amplitude هي U minimum. اذا le coefficient de modulation اش تيقول لنا هنايا؟ U max moins U min sur U max plus U min. اذا هنا الا سقطتي هاد la valeur هادي على هاد l'axe هذا كتلقى 3 فولت، الا سقطتي هادي هنا كتلقى 1 فولت. اذا غادي نديرو 3 plus ou bien 3، 3 moins 1 يعطينا 2، sur 3 plus 1 هي 4. اذا 2 sur 4 كنلقاو 0,5، ou bien ممكن نحسبوها بالطريقة هادي: M كيساوي SM sur U 0، ولكن حنا ما عندناش هنا la valeur de U 0 et SM. اذا هنا pour avoir une bonne modulation تيخصنا هاد le coefficient de modulation inférieur à 1، c'est-à-dire U0 est supérieur à SM comme condition d'une bonne modulation. Alors, la modulation est bonne puisque M est inférieur à 1 et la condition aussi de FP est très supérieure à FS، يعني خاص la fréquence de la porteuse يكون très supérieur à la fréquence du signal. Il a le principe de modulation d'amplitude consiste à transmettre une onde de basse fréquence au moyen d'une onde électromagnétique porteuse de haute fréquence, puis par démodulation, on obtient le signal transmis. إذا في هذا le cas هذا يعني تيخصنا واحد la porteuse اللي غتهز لينا le signal transmis، يعني المسافات كبيرة، لأن les signaux de basse fréquence sont rapidement amortis avec la distance. إذا نتمنى أنكم استفدتوا معنا في هذه la correction هذه، وشكرا على انتباهكم. اللي عنده شي تعقيب أو إضافة يكومونتي لنا في la vidéo، وشكرا.